Shalom. Horasma amang inang suang dohot na mengikuti live streaming. Selamat hari Minggu Madihita. Marparsaoran mahita dohot tuhata martangiang nahohom mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 2 mamuka sian ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Ale Jehovah hu halholongi, do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasangapon ni hamuliaonmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, nong dohot dohami di halomohon roham, marhite sian panesanmi di dosa nami. Atong papatar madirin tu rohanami,
asa hutada hami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami todi parbadia marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Basuh hati, oh Tuhan, selalu semoga berdiri. Sampai hati Tuhan, lewat Tuhan kami. Di Portibion, baiklah Tuhan, sifat Tuhan pada Rohani, nama Singosomani. Basuh hati, oh Tuhan, selalu sehoda medi. Saat ape tangan di Tuhan, lewat Tuhan kami. Basuh hati, oh Tuhan, selalu sehoda medi. Saat ape tangan di Tuhan, lewat Tuhan kami. Di Portibion, baiklah Tuhan, satu rohani, nama Singosomani. Basuh hati, oh Tuhan, selalu sehoda medi. Sampai tangan di Tuhan, lewat Tuhan kami. Tabegema sikat nipatik di minggu tasadarion, imana tersurat di Rom 14 ayat 10 sia. Dibaheni tahyahi mana na tau pada mehon jala pauliulihon hita sama hita. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulah naombar tu patik mi. Amin. Merede mahita. Jangan
Patopoti madosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha mahomi dahami. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata. Nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi baroham di hami. Sai patok tong madi hami roha hamuliatehon tuho. Oto di parbadia pangapul di namarsak roha. Pamalu masa luhut na bernit binain ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roham ni mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale de bata ama. Anak dohoto di parbadia. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Ala ni pangalosiota do ubain na tartulang Kristus. Jala binain ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binain ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Mari mahita. Malu mau di bain bugana, ias di bain budari, tunga sonang dorohaku, Yesus pardadame aki, dihosomi jomaau, misa-hisang yang boiso. Jesus pasonako roha bigan masaki abingan na hogaloja roho tuhaku andai. Hatani debata epistel di minggu tasadarion imananianet sian Rom 15. Mamuka sian ayat pitu, sahatu ayat 10 tolu, tajahama margati soring. Dibaheni marsijakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita, bahen hasangapon ni debata. Alai dipasangap akasi pelebe guido debata ala ni asi ni rohana
songon naung tersurat, alani ido pujiok huho di tonga-tonga ni akas si pelebegu, jala edehonokku ma guarmu. Jadi dina asing muse, puji hamu ma Tuhani, sude hamu aka si pelebegu, jala pujion ni salut aka bangso ma ibana. Alai gokma di basa-basahon debata napuna pakirimoni tuhamu ragam nilas di roha, dohot dame di bagasan haporseaon, asalam sumurung hamu mar pakirimon pinagogoan ni todi parbadia, ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Tidakon ma haporseao tai, songon nahina tidakon ni dongata sahaporseaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea sia todi parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal lo ibana di haup nor silang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pemamula sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogo daging halak naong mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema paduan suara kantate.
Tapi gema titik namasa di minggu tasadarion. Songono matiting namasa di Hagebistoyo Minggu tanggal 25 Januari 2026. Na parjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu tasadarion minggu patuluhon dung Epipanias. Topik minggu. Jahobado mangalehon hadameon. Paduahon ruas napida. Mulai sadarion minggu tanggal 25 Januari 2026. Nunga pida keluarga naparjolo Nyonya Aritonang Serida Burtapubulon pida huria Tuha KBP Kemang Pratama Resort Rawalumbu Distrik Sapulusia Bekasi. Napaduahon keluarga Ius DDP Togatorop Inangi Reniwati Borusinaga dohok dua dana pindah huria Tuha KBP Resort Bogor Distrik 20 Walu Deboskap. Napatuluhon bingkisan Natal. Sedarion minggu tanggal 25 Januari 2026 ima ari parpudi mabuat bingkisan Natal sian huria. Disosoi ma turuas nama balu ama ina dohot napo nasopok sumarama sumarina asa dibuat ma di sekretariat. Nawapaton pertangyangan bona tahun. Di hari Sabtu tanggal 21 Januari 2026 paduan suara Grace HKBP Stoyo patupahon pertangyangan bona tahun, maringanan di lantai opak serbaguna HKBP Stoyo. Di hari Rabu tanggal 11 Februari 2026, seksi perempuan HKBP Stoyo, naing patupahon pertangyangan bona tahun, maringanan di Cibubur, masuk mulai pukul 10 WIB, tu akan naing madohoti kegiatan ini asabui mendaftar tu Nyonya Situa JL Gultombur Pajahitan HP 081686900035. Napalimahon ucapan syukur bulanan. Di hari Minggu tanggal 1 Februari 2026 di sude ibadah pasahatot tado ucapan syukur bulanan tujulo nilanggatan marhiti amplop ima haporluan tuhuria las marohata pasahaton. Napaonopon kebaktian pembukaan pertangyangan. Di hari Kamis tanggal 5 Februari 2026 gereja kita akan melaksanakan pembukaan pertangyangan sektor mulai pukul 11.30 WIB. Maringanan di gedung utama gereja. Dihimbau kepada jemaat di sektor-sektor supaya hadir dalam pertangyangan tersebut serta paduan suara HKBP Stoyo diharapkan untuk mengisi kur dan dapat menghubungi pendeta RJD Semamora. Marhiti Titangon disesuai matu situa sektor asa dibahen jadwal pertangyangan di sektor Nabi. Papituhon par guru malua khusus. Nunga dibuka uriata pendaftaran par guru malua khusus. Turuas ni HKBP Stoyo naung marumur 20 tahun tugijang. Ruas nasian sektor di luar ni HKBP Stoyo asa dibuang masurat hatorangan par huriawan sian huria harorowana. Pawaluho Subangan. Di Jalodo Subangan, sian paduan suara kasih kuair HKBP Stoyo, bunga altar di Minggu tanggal 25 Januari 2026, hamalation di pasu-pasu Tuhan. Laho pasikopon titingon, boy mata jahat di titing cetak, doho barcode naung di parade huria. Song ni masa ni titing di Minggu ta sedarion. Tapi gema paduan suara KFC.
Marede mahita tapasahat ma peleata sada A dohot sada B di bagasan las niroha. Marede mahita. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas mamanginang. Horas kepada remaja Naposo yang hadir saat ini. Ya, amanginang, anak-anak kami yang saya kasihi, dan juga amanginang yang mengikuti live streaming by YouTube-nya HKBP Sutoyo, baik yang mendengar akan tua-tua nami, napea tongon di podomanna,
manang di kursi roda, manang di rumah sakit, manang di pardalanan, rak mahita martangiang, tatangiom mamanginang hatani di bata, ima na di enet sian Hagai biddu 2 ayat 1 ayat sia. Ngadapok biamangina ado ya. Postur rohaku dia manami inanami na mandohoti live streaming itangi hondo hata naposonon. Baga-baga taringot tu hasusurung nijoro paduahoni. Pa-20 sadarion di bulan sipahapitu Roma hata ni Jahoba marhitesian panurirang si Hagai songonon. Wa dogma tu si Zerubabel anak ni Seatiel pangarajai sian Juda dohot tu si tua ni Malim Joshua anak ni si Josadak dohot tu pasi-pasi ni bangsoi songonon. Ise dope siak kamu na mangolu akka nasanga marnida joroon di hamulion na parjoloi hape aha di dahamu disi anggo nuaeng dahira nasoadong dietong rohamuna martimbakon parjoloi ope ale Zerubabel pirma todim ninna Jahoba pirma dohot todim ale situa ni Malim Joshua anak ni si Josadak pirma dohot todim sandok bangso ni tanoi ninna Jahoba jala dati hamu mangula ayau do dongamuna ninna Jahoba Zebaot imahata nahupadahon tuhamu di haruruar muna sian Misir nang tondikku marsihohot do jonjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar ai songonod do hatani Jahoba Zebaot sautik nari nama ulahakku ma mangkuturi langit dohot tano dohot laut ro di darat huturakku ma dohot saluhut akka bangso parbegu jadi Roma hasudungan ni rohani saluhut akka bangso parbegu jalagohakku ma joroon hamuliaon ninna Jahoba Zebaot audo napuna perak jala au napuna sere ninna Jahoba Zebaot jadi gumodang ma hamuliaon ni joro parpudion sian parjoloi ninna Jahoba Zebaot jala dihajonjonganon lehonok kudo hadameon ninna Jahoba Zebaot songonima sahat 6 amanginang nahuaholongi di bagasan Yesus Kristus kita manang sudehita jojot do mandok gereja lautu dia hamu tu gereja mau kemana kamu nak ke gereja saya mau mengajak kita menginang gereja itu apa itu arti gereja gereja itu adalah orang yang dipanggil keluar. Kemudian kemana dia? Ikut persekutuan orang-orang kudus. Persekutuan orang-orang kudus ini, makanya kalau Bapak Ibu kalau membaca di Matius 18 ayat 20, di mana 2-3 orang berkumpul di dalam namaku, sangat jelas, di dalam namaku, aku hadir tempat itu. Jadi kalau begitu gereja apa? Adalah patani gereja. Gereja itu adalah orangnya bukan gedungnya.
Gereja itu adalah orangnya, bukalah di dalamnya, gereja itu adalah orangnya. Kalau begitu Amanginang, kalau gereja itu adalah orangnya, makanya dikatakan, diingatkan Amanginang di paingo di ayat 3 nakin Amanginang. Ise dope siak kamu namangulu akan nasanga marnida joroon di hamuliaon na parjoloi. Hape aha di dahamu disi anggon wang. Dahirana soada dietok rohamuna martimbakon parjoloi. Artinya apa Amanginang? Kadangkala gereja itu dipikir manusia ini, bahkan kita adalah gedungnya. Ame-me do gereja nami. Asongona orang tabo di gerejai dangkul. Kul do tahe gaya na poso sonari kurang dingin, kurang ngali, gak nyaman. Bahkan ada lagi membilang gereja itu terlalu sederhana. Apakah itu tujuan utama? Apakah gedung itu perlu? Perlu. Tapi apakah itu tujuan utama anak-anak Tuhan yang dipanggil keluar bersekutu dengan orang-orang yang percaya? Apakah itu membangun gereja secara fisik itu yang utama? Tidak. Yang pertama adalah bagaimana di tengah-tengah persekutuan itu Allah hadir di tempat itu. Di ngotamu do penakin inang amang. Ditangion tatangi do nakin fotum na parjolo dung didok inang situata haleluya. Setelah fotum haleluya kemudian ada kalimat. Merindukan bagas joro nabadia. Baru hamuliaon ni debata. Itu. Sehingga apa? Supaya kita tidak terjebak seperti bangsa Israel. Membandingkan. Ojo dibandingkan. Mereka terjebak membandingkan gereja masa yang dibangun, bait Allah yang dibangun masa Salomo, yang megah, yang penuh dengan emas, perhiasan. Kemudian setelah pembuangan, dan mereka mau membangun gereja lagi, dan di gereja itu yang mereka bangun bait Allah itu adalah gereja yang sederhana. Kurang semangat nasida. Nggak dibangun, kurang semangat. Ya do dialami hamu songoni. Songona longa, namusekan. Songona buah. Karena sudah biasa di gereja besar, kita terjebak dengan bangunan secara fisik. Tuhan katakan, apakah engkau melihat masa bait Allah yang didirikan oleh Salomo? Kamu membangun sekarang, apa karena gereja ini begitu sederhana hingga kau berkecil hati? Tuhan mengingatkan di Dokma Toluhali di ayat opati. Pirma todim ninna Yahuba. Jangan berkecil hati. Pirma dohot todim ale situa ni malim Joshua anak si Josadak. Padua halihon. Patolu halihon didok pirma dohot todim sandok bangso ditanoi. Jadi Amanginang, gereja itu ini kita diajak untuk berefleksi Amanginang. Gereja itu bukan restoran. Heado songono Amanginang. Inang pendeta, udah hampir seluruh gereja saya jalani. Saya bilang, wow. Sudah berapa? Gak terkirakan. Di dia do parhuriau muna, di HKBP. Dung di dalani hamu songoni,
Bahasa mula kamu tuh HKBP muse. Apakah gereja itu memuaskan hatimu atau kita mau bersyukur kepada Tuhan? Gereja itu bukan restoran. Amanginangnya? Gereja itu bukan warung makan. Bukan lapo. Enggak enak. Pergi ke tempat yang lain. Enggak enak, pergi lagi ke tempat yang lain. Tadi Tuhan katakan gereja itu adalah perkumpulan orang-orang kudus, nabadia. Apakah kita bergereja itu untuk menyenangkan hati kita? Memuaskan hati kita? Bukan. Kita datang ke gereja ada rasa syukur kepada Tuhan. Amin. Ada rasa syukur kan? Udah mau lihat Tuhan. Semingguan holena udan. Bahkan ada udah di tengah-tengah hona banjir. Ubo tuh pikir-pikir. Halo pernah mau lihat Tuhan sehat nasida. Mula duduk ni pikiran lojana kan? Apalagi mula banjir. Tapi ini adalah rasa syukur. Yang kedua apa? Kita persekutu. Mendengar firman Tuhan. Kemudian apa? Dungi mulak mahita. Gabe hatani debataima. Pabor hatok kita. Bukan saya bilang gedung itu tidak perlu. Tapi bukan itu tujuan utama Manginang. Au hea do dingot tamu do amanginang. Tiki aka damang day nang maju teh. Remaja Naposo yang lahir di kota-kota ini mungkin gak melihat lagi. Dingot tamu do pe uju gereja muna na jului. Ingot gereja parpunguan nene. Ingot tamu jo sonari. Ujui. Adong do hamu na latihan korna poso bulung satabi ate mabuat sarung ala ninggalina adong kan baga do tiki gereja secara fisik adong do asena nah ngadong molamar natal ahama dibayan asa gaba-gaba na begak huwingok kertas krep baru ahamu se di Bama daun kalapa, Bama songoni kan? Nah, kertas krepi ditarik mesin ujungan. Di Bama di tongga-tongga anak songo balon kan? Adakah itu bertanah keramik? Zaman-zaman itu ya, masih jarang. Tetapi apakah di tengah-tengah gereja yang kecil ini bertumbuh iman kita? Ya. Apakah gereja yang besar juga bertumbuh iman kita? Ya. Jangan salah, yang sering terjadi adalah ketika harus di gereja secara fisik yang megah, mewah, jauh lebih nyaman. Kalau ditanya bertumbuh tidak? Tuhan ingatkan, mau gereja kecil, mau gereja besar, mari bertumbuh di dalam Dia. Kemudian Bapak Ibu Saudara-saudara terkasih, di Jotrupuko Musetu Hita, ayo Amang Inang, kalau gereja itu adalah tempat kita bertumbuh, Amang Inang, mari bertumbuhlah di dalam rohani. Bangga doang menjadi halak Batak. Walau halak Batak, Pajupang saya ada 2 halak baru mangarato ahado diula. Aka ama majo. Ingat tamu jo tiki baru-baru rohamu dison. Marno nang jo kan. Baru adong 2 tulu halak. Margitar kan? Betul enggak Pak? Bapak-bapak ini. Dung margitar, marsatur. Itu kan? Dung marsatur, taba malima do ono malak. Amu se? Ngabuy behita mabuka parsahu tahun. Manang dia hita, asa
Boy adong pangguyupan na parsautaw ta. Dungi bah wala parsautaw do daong. Dung taba masa 10 halak buah tabay magareja. Parpunguata dang langsung dipikiri gedung. Bay ma partangyangan. Makanya adong ma partangyangan parsautaon. Adong ma partangyangan parmargaon. Jadi ini bisakah dinamakan gereja tanpa gedung? Iya. Gereja tanpa gedung itu adalah persekutuan anak-anak Tuhan, orang yang percaya. Dungi Roma halak bataki, berdiri ma, dipajonjong ma, huriai. Adong mana margoaron HKBP. Pos pelayanan dope, ini kan? Toh ya ma, sejabu tu jabu dope, iya. Apakah Allah hadir di situ? Iya. Kemudian dungi berkembang mah halak bataki. Turun berbeda. Ya. Jangan ya. Alai adong muse ya menyangkut seperti itu tadi ya. Dung tiki marmi itu nakin. Adong do kebiasaan ni halak Batak. Abang Inang bangga enggak punya minuman khas orang Batak? Tuak. Itu dari aren ya. Katanya, analisa ini ya. Kalau 1-2 gelas tuak itu penambah darah. Kalau ini saya yakini. Karena ketika kami melayani di kampung, di desa ya zaman tahun 2000 berapa gitu ya. Karena dinginnya, waktu itu dinginnya kota Bonapaso kita dang songon sonar ya ti. Kalau saat tadi molo kita makatai, keluar do asap, keluar asap. Itu karena dinginnya. Jadi aka dongan ina nda baru partus, tahu na poso baru partus? Ya melahirkan begitu ya. Itu diminum. Karena waktu itu ekonomi enggak seperti sekarang. Gampang membeli penghangat ya, baru diarangi makan, gitu kan? 2 gelas, 3-4 gelas tuak, apa itu? Tenggen, dang tenggen dope. Mulai banyak bicara. Songonom malai, songonom malai, songonom malai, songonom malai. Ini Ci analisa, saya belum pengalaman sih. Tapi katanya seperti itu. Kemudian 5-6 gelas tua sudah ada gara-gara. Nah kinga gudang bima katai. Adong magara-gara. Mau lalak batak gara-gara doho na. Nah kisah pikir do gara-gara nanti. Ada topik. Ya saya coba menyapa ya. Saya ada topik. Tapi topik ini bisa ngelantur kemana dan kemana. Tidak mengerucut tapi mengelantur. Ini bisa menyenangkan, bisa tidak menyenangkan. Itulah kalau gara-gara di halak batak kate. Kemudian 7-8 gelas tuak. Apalagi yang menginang? Ketika sudah ada gara-gara, kemudian apa lagi? Adong mahacit niroha. Namanya sudah bahasa ngelantur ya. Setelah itu 9, 10, 11 gelas tuak sudah ngelantur, ada gara-gara, masuk penjara. Saya bukan salahkan minum tuak ya, tapi bijaklah. Ya, yang murni-murninya itu saja, nggak usah campurin yang lain-lain. Kan begitu. Sehingga apa? Ketika anak-anak Tuhan membuka kebaktian tadi, persekutuan tadi, semuanya berdasarkan kemuliaan Tuhan. Anak-anak Tuhan yang ikut di dalam persekutuan yang kudus dam'am itu adalah yang mengandalkan, merindukan
kehadiran Tuhan. Makanya di kita di HKBP ada votum. Marhite-hite goar ni debata ama, anak todi parbadia. Kita mengundang bahwa ibadah ini Allah hadir. Ini adalah kudus, persekutuan orang-orang kudus. Kalau ini kita katakan persekutuan orang-orang kudus sama Manginang, mari Manginang. Firman Tuhan mengajak pertama kepada kita, bertekunlah. Ketika kita beribadah, ketika Amang Inang juga beribadah, keluarga kecil itu adalah gereja yang kecil. Undanglah Kristus hadir di tengah-tengah persekutuan itu. Unang parjolo diundang akahala na tenar. Nauloido baru mangerang-rangi ulaon isema nang taudang. Terbudget na ido dah dibereng kan? Ngegudang belgue musikan. HP dang dipikirkan mengundang Kristus hadir di tengah-tengah persekutuan itu. Sehingga apa? Banyak sekali sekarang kegiatan persekutuan anak-anak Tuhan menjadi tergiring kepada kemewahan. Sedia biaya sekian puluh juta. Sedia durung-durung na. Hamu amanginang iko kuduk do tu hamuda. Molo marbona taon. Si pata olu do mahiwang. Molo husukun sedia biaya sudio namanginang asa 20 juta. Piga halak mo sudion sekitar 80 kakak. Molo duduk kami paditau au maju hudokon. Kebaktian kan perjolo judulnya Pertanyaan Bona Tahun Punguan X. Judulnya pertanyaan. Molo didok pertanyaan mengucap syukur kepada Tuhan. Nah hadir ngajago hian 50 halak. Duku bereng sedia pak peliani yang masih tua nami dang tuk 700.000. Tadi Tuhan katakan persekutuan orang-orang percaya. Jangan terjebak kepada fisiknya. Memang khotbah hari ini sangat betul-betul dipergumulkan. Bagaimana di gereja itu, di persekutuan itu menghadirkan salam sejahtera, damai sejahtera. Gereja itu dihadirkan kerajaan Allah dan dihadirkan adalah kemuliaan Allah, bukan kemuliaan nama seseorang. Itu diingatkan firman Tuhan hari ini. Kemudian kita yang memuliakan nama Tuhan, amanginang, ayo berikanlah persembahan karena ucapan syukur kepada Tuhan. Yang tangan kanan memberi, yang tangan kiri gak usah memberitahu kemana-mana. Karena apa? Kita memberikan kepada Tuhan. Dengan memberikan kepada Tuhan, seperti topik hari ini, Allah memberikanlah damai sejahtera bagi saya, bagi Amang Inang, bagi Naposo Bulung. Berek kamu dah Amang Inang dah, molongan mardame hita, ada damai di hati ini Amang Inang. Berek kamu pardopakat taipe dame. Hata nakaluar pe dame. Alai molodang adong dame di rohata berek kamu. Hola malatak-latak pe sipatu pas lagi martangyang ngaroi bana eda nina makan. Sedia di boto ho eda nina siang malatak-latak sipatu nai nina mamuse. Bahkan ada hong eda omolosongoni siang parfum nai. Semua sudah negatif. Tetapi kita katakan kita adalah persekutuan anak-anak Tuhan.
Hari ini katakan Tuhan kepada kita, mari yang menginang. Mau di gereja kecil kita, mau di gereja besar kita. Mari hadirkanlah kerajaan Allah di gereja ini, di rumah tangga kita, terlebih di hati kita menginang. Amin. Hadirkanlah sehingga kita mulai dari keluarga masing-masing. Ada damai di tengah-tengah keluarga, ada damai di gereja, ada damai di bangsa ini. Saya tadi sangat memberikan, kalau ada 11 jempol saya berikan 11 jempol kepada anak sekolah minggu pra remaja. Dia dengan polosnya berdoa kepada Tuhan untuk meminta, Tuhan jagailah bangsa Indonesia dari banjir. Saya bangga seorang anak kecil sudah mau meminta itu kepada Tuhan. Apalagi kita yang sudah dewasa. Mari Manginang, ketika ada damai, mintalah sesuatu kepada Tuhan. Berdamai dengan diri sendiri, berdamai kiri dan kanan. Damang dah. Olo dohamu berdamai di kiri dan kanan muka belakang. Molo nakin songo na adong masih hosoma di mobil. Boydo alani kalakson, boydo alani nasaotik inatai tertinggal, manang tiki di marmotor, dok ma ekom berdamai yang. Daku paloas dang adong damai di rohakon, ala sian joro ni debatado wow, debatado na mga leon, sude na adong dihita. Amen, martangyang mahita. Marulakulak kay mandok moliati ali Tuhan, di paingoto do hami, ujuro hami martangiang di bagas joromon, leom mahadameon di rohan nami, di huriam, jala goarmu ma marmulia di ibadaon, asi maroham, tangihom matangiang ilik-ilik namyon, uju martangiang amanami inanami, yanakon nami Tuhan, di bagas nabi, lemah dameon di tonga-tonga ni keluarga. Ati adong na marukil, ala ni parsahiton, ala ni ekonomi, doh akan na asing na so terpajojor na posomon. Asiroham aliamang, lemah habisukon, hagugoon, hadameon Tuhan. Padaw siyang parmaraon, padaw siyang parbadaan. Asa di tonga-tonga bagas nami be, adong dame. Disudihami Tuhan. Las marohanami majalo pasu-pasumi, ganup manogot niari. Tuhan, nunga di pasahat ruasmon, sude tangiang elik-elik nasida di bagasan mingguon. Nunga di pasahat nasida, persembahan nasida, ucapan syukur doa akan asing naso terpajojor na posomon. Asi roham, jalo mai, asaboy dipakai huriamon, pahir pakon barita nauli. Padao maparmaran dihami, padao parsahiton, uju mulak kami sian garijaon, hulok kami ulon nami ganupari, di bagasan las ni roha. Yanakon nami Tuhan na marsikola, na karejo, na mangalului si rokap niton, di asi roham aleyamang, di tahun 2020 nomon, tangihom matang yang elik-elik nami. Pasu-pasu mabangso namion, pamareta nami. Jala swasongoni di cuaca ekstrim, na huadopen hami Tuhan. Asi roham aliamang, jagai ma padao ma, siak kami Tuhan, sian negara namion. Boy sude bangso namion, majalo hadameon, dang mabiar hami Tuhan, madalani tahun 2020 nomon. Asi maroham, di bagasan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amen. Amanginang, sian ias ni rohata, tapapungu mapeliata, pelian 2A do 2B. Dia Jesus, dia dame, liboto hodio, dia do, dia
sai tông tục tu hi và khi họ đó đã xa ra mà cho na ngô na ma ro ha mà cho na ngô na ma ro ha. Oi manalise naringkas roha manalului dapatan ma asinaha dosaku sesa tu surga atagihan ma terapung di odebata terapung di odebata. Dia Jesus, dia damai, ibotohonya, dia do. Rimma hamuna jonjong. Tuhan tahi, isi doa sonalani, maras di rohana odisi, maras di rohana odisi. Tatangi homma peleata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehom mi tu hami pelean nami tuho. Sa jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasyak kami peleanon. Pati bulhon harajawmu di tonga-tonga ni huriam do di porti bion. Buhay marohan nami maritehite toddim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajommu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangolua siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Rodi
Mulak mahamudi bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim.